Itu alai nak dah. Iyo. Sadang naiak bana kini nah. Iyo, sadang naiak, sadang naiak. Nyak talua goluang kawan ang semba je. Mintak je lalu. Mintak cek dah, Mak, dah. Samo di punyo den mah dah. Kasmil Elite, rasonyo smooth, Kasmil Blue Tick, rasonyo fresh. Dalam satu klik dah. Ndak press-press pra-press dah. Mintak tu ciek-ciek tu, sakali ampek bang mamintak kah. Ndak ang mambali den tu. Iyo dah, den pulang ciek lu. Barang mintak ciek, ambiak sado. Kok lah habih talua guluang ni dah? Yo, yo mamintak tadi. Mintak nak lah ciek dah, sakali ampek tu nyo bawa lah pulang. Urang nak baraka urang ampek. Yo, tapi awak mambali tu pokok dagih je. Eh, apo ibo lah caliaknyo litak pado cek tadi. Tu ah tangan dah, dah. Mintak ampek dah. Bang, cak lah.